3, 2, 1, l'ultimo round, dai via, giù, 1, dai, rapida, vai, 2, dai dai, più veloce, vai, 3, vai, 4 e sto a 60 barbiss, è l'ultima, e 5... Ultimo round, dai, via, giù, 1, dai, rapida, vai, 2, dai dai, più veloce, vai, 3, vai, 4 E so 60 Barbis E l'ultima E 5 Che bestia bravi